Ini obatnya guys. Ini mau disemprotin guys. Ya, ini bisa digunakan dalam satu tank semprot semuanya harus sampai habis bersih guys. Ini harganya kisaran 80.000. Dulu saya sampai ke sini habis 600.000 guys. Karena jauh. Wow. Belinya banyak guys, stok banyak. Ya. Ini guys. Buat obat ngorok. Nih, mau dikasih guys. Nih guys, mau dikasih guys. Wah, maaf gelap guys. Nah, ini mau disemprotin guys. Semuanya. Apa ini tadi guys? Nggak tahu. Nah, ini guys, cara nyemprotinnya guys. Nih guys, liatin, tamatin ini. Ini dia ABK kandangnya nih. Ini ayamnya besar bangetnya dia guys. Tuh, diadukin. Langsung tuangin guys, semuanya guys sampai habis guys. Wow. Mantep guys. Nanti disemprotin guys ke ayamnya merata guys. Yahoo. Jangan lupa like dan subscribe-nya guys. Dikocok-kocok dulu guys biar katanya merata guys. Ya bukan katanya ya, emang biar merata guys. Dikocok-kocok dulu guys. Kocok-kocok dulu guys, kocok guys. Nah, itu dia kandangnya mau disemprot. Nih. Kandang 3 itu guys. Ini kandang 2. Kandang 1. Ujung. Selamat malam. Ini lagi penyemprotan serdek agar ngorok hilang guys. Ngorok ceklek, senot semuanya hilang guys. Nih guys. Wah. Semoga doain sukses selalu guys, sehat guys. Ini dia penyemprotannya guys. Sini kandangnya ada 3 kandang guys, kapasitas semuanya 15.000. Pakai serdek. Wah, lihat guys, nyebar malam guys. Ampuh guys, ini dia guys lagi menyemprot. Nah tuh, itu menyemprot pakai serdek guys. Itu butir-butirannya sangat halus guys, makanya tapi harus ditutup rapet guys. Tirainya ditutup rapet ya sampai besok pagi. Kemudian jam 5 pagi itu udah nyemprot lagi guys pakai serdek guys, biar terbebas dari ngorok guys sampai panen. Nah tuh dia ABK nya guys, nyemprot. Wah, keren-keren guys. Umur ayam 20 sekarang guys. Bobotnya udah hampir masuk 1 kilo. Nah, ini dia guys, bulir-bulirannya guys. Tuh guys, penyemprotannya. Ini baunya harum sih guys. Butir-butiran ini bagus kalau buat ayam. Mantap. Guys, serdek bisa beli di online ataupun di toko-toko obat-obat ayam guys. Cari saja guys, kalau di toko online itu kisaran harganya, kalau saya itu dari tokonya ke sini dikirim pakai JNE habis 80, semuanya habis 600 guys, harganya 80.000.
soalnya saya ini di Lampung, pengirimannya dari Bandung guys. Bisa beli di online, Shopee segala macam bisa guys, pokoknya toko online guys. Ini guys, ini penyemprotannya guys, merata dia guys, harus terkena kepala guys agar bisa dihirup ke hidungnya ayam guys, biar bisa sembuh, ngoroknya terhindar, dari ngorok dan semuanya terhindar guys, penyakit-penyakit terhindar guys. Wow, ampuh mengatasi gejala ngorok guys, serdek namanya guys. Ini pakan saya guys. Senyum dulu ABK-nya guys. Aduh, jangan disemprotin. Ah, kamu gimana? Nih guys, weh, semprotannya pakai yang ini guys, cas. Keren guys. Ntar lanjut ke kandang 3 ya guys. Kandang 1 udah disemprot tadi guys habis maghrib. Sekarang gantian karena tanknya cuma 1 guys. Kapasitas ayam 15.000 guys, 3 kandang, semuanya 5.000 pakai serdeknya itu 1 botol kecil itu udah cukup guys buat 1 tank, itu merata. Tapi harus ditutup tiranya ya guys ya, jangan lupa guys. Besok jam 9 baru buka guys, karena jam 5 subuh itu udah nyemprot lagi guys, paling lambat sampai jam 6 guys.